Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакан ҫынсене хӑтлӑ хваттерсене куҫарасси раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗччен вӗҫленмелле. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев коррупцие хирӗҫ кӗрешессипе йӗркеленӗ ларура пӗлтерчӗ. 2022-2023 ҫулсенче 1017 ҫынна пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерӗҫ. Икӗ ҫулта 47 аварийлӗ ҫурта ҫӗнетме е йӑтӑнтарма палӑртнӑ. Вӗсене пурне те 2017-мӗш ҫулчченех юхӑннисен шутне кӗртнӗ. Ҫуртсем республикӑри 13 муниципалитетра вырнаҫнӑ. Вӗсен калӑпӑшӗ 697 миллион тенкӗпе танлашать. 2019-2021 ҫулсенче 319 ҫынна хӑтлӑ хваттере куҫарнӑ. Кӑҫал тата 698 ҫынна пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтермелле. Иртнӗ ҫулта ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх фондӗнчен 158 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку тата 183 ҫынна аварийлӗ ҫуртран куҫарма май панӑ. Ӗҫсене вӗҫлесен 286 юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансене куҫарма пуҫлӗҫ. Вӗсене 2017-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа 2022-мӗш ҫулччен аварийлисен йышне кӗртнӗ.